Koy Beeri. C'est-à-dire kwaaray wo, da ni go kwaaray ra, quand tu as la chance de venir aux États-Unis, France yaŋ, ni ya day da ni go taray kwa, boro kulu si fongu nd'a. Adamayzey ga miila jiitey waati, boro kulu si ni sanni ra, boro kulu si tun day, naŋ day ma sambu filaana se ya-cine. I ga miila que tu n'as besoin de rien, pourtant on a besoin de quelque chose, parce que ici on souffre. Ici on souffre, ne no ni ga tun za guuru 6, 6 heures du matin, ni ga koy goy, ni go kay ni ce ga. Ni go kay ni ce ga kala 23 heures. Mais Ɲamay borey, Afirka borey, d'i tunu, samba ay se ya-cine, samba ay se, i si bay bona kaŋ ni go ga. Irkoy go no, Irkoy no ga bine ra sanni bay. May yaŋ no tun Ɲamay koy saaje mo koyne? May no go g'ay ce, ay g'ay doori ra. Ok. Allô? Oui. Mate gaaham? Ça va, taali kulu si, alhamdulillah. Ay bay boro kaŋ no guudu. Ay, ni jinda no ay si bay, ni lamba bumbo g'ay se me. Ifo ga taali, ni ga bay no, ni ga bay kay. Taali kulu si, ay ga saabu, alhamdulillah. Mate no ay ga te ga bay haŋ kaŋ se ni n'ay ce? Ay mana faham, ay si ga bay haŋ kaŋ se ni n'ay ce, ma juste ay se. Mate no ni ga te g'ay ce, tu m'appelles, tu me demandes si je sais pourquoi tu m'appelles. Je peux pas, il faut me dire, dis-moi pourquoi tu m'appelles. Ah non, manti ay go laala ni ga no, ni si hin ga tun g'ay ce, ni ma ne ay se, est-ce que ay bay haŋ kaŋ se ay go ga ni ce? Ay si hin ga bay haŋ kaŋ se ni go g'ay ce. Il faut que ni ma ci ay se. Manti ay ga laala hunkuna no, non, manti ay go laala hunkuna no. Mate no ni ga te g'ay hala ay ga bay haŋ kaŋ se ni go g'ay ce? Taali kulu si, ay ga saabu, mate araŋ do kota? Ok, to, iri go day Irkoy gomno ra. Non, ay go hangan. Ay mana faham. De t'envoyer même si c'est 100 000. Même si, est-ce que ni ga bay haŋ kaŋ ti même si? Même si, ça veut dire ba. C'est-à-dire ba 20 000 no, ay ma samba ni se. Ay ma samba ni se ba 20 000 no. Kay jina. Hangan, hay, kay, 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 tak. Daabu ay se ni meyo, daabu ay se ni meyo. Déjà, un, ni ga bay kaŋ iri nda araŋ si heure fo. Iri nda araŋ si heure fo. Neewo, ciini bindi ra ni n'ay ce, wala? Ni si, ni ga bay kaŋ iri nda araŋ si heure fo. Ok. Kay jina, ni go kay no, ni go goro no? Ni go kay no, to goro. Guudu, goro. Goro, parce que sanno kaŋ ay ga ci ni se, a ga exploser dumi. Hangan jina, est-ce que ni ga bay que tu sais travail que je fais aux États-Unis? Ni ga bay goy kaŋ ay go te États-Unis ra? Ni si bay, ni si bay, mais parce que a si ni intéresser, ni wo nooro no ga ni intéresser. To, kwaaro ra, hansi no ay ga goy ra. Guudu, hansi no ay ga goy ra kwaaro ra. Amerique ra, ni ma si ma Amerique, Amerique, hansi no ay go ga goy ra. Hansi, hansi, kwaaro annasaara hansi ya bine kaŋ haŋ kaŋ han haya mana kaanu a se, da a si nga boro hantaray boŋ. Ay boŋ no a ga kaaru. Ay boŋ no a ga kaaru, ay boŋ no a ga har mo, ay boŋ no a ga toosu. Ni si ta ga kwaaro boro hansi kar. Da ni na hanso kar, tak, avocat no i ga ce. Kwaaro ra hansi bumbo gonda. Non, manti ay go ga ni wow no. Manti ay go ga ni wow no. Ni si hin ga tunu, tu manges je sais pas quoi, ton ventre est plein, sohõ ni si ni izo ba bay, ni go no-din, ni hamo si ŋwa, ni kuuro si te taamu, tu m'appelles, samba ay se ba 20 000. 20 000 wo ga te ba, ni ga hin 20 000 goy te Amerique ra no? Ni si hin ga 20 000 goy te Amerique ra, ni si bay goy kaŋ l'homme fait ici. Toi, tu te lèves, tu appelles l'homme, faut m'envoyer même si c'est 100 000. Tu sais quel travail que les gens font ici? Non, est-ce que ni ga bay taabo nda souffrance kaŋ les gens font ici? Ne no da ni tun bumbo, hala ba ni ga koy ni train wo do, tu peux marcher 1 heure de temps pour aller prendre ton train. Hala ni ga koy ni go do, déjà tu es anéanti, ni farga, ni hamo si ŋwa, ni kuuro si te taamu, ni londey kulu bu ni ga. Ne no tu te lèves un beau jour, fo mo samba ay se ba 20 000. Regarde, za day da jirbi yaŋ ni go sintin g'ay dorandi. Zay ma ne ni du ni téléphone, ay ma sanko din. Da ni du 100, forfait no ni ga daŋ. Ay, ay si fulanzam. Da ni du 50, forfait no ni ga daŋ. Ay, ay si fulanzam. Mais ay ga ni ka. Ay ga ni tuusu. Ay ga ni bloquer. Manti da ni di ay fonda boŋ day ni g'ay ce. Ay ga ni bloquer. Ay, ay ga ni bloquer. Tu peux pas te lever du jour au lendemain, tu m'appelles, faut m'envoyer même si c'est 100 000. Tu sais quel travail que je fais ici? Je t'envoie pas. Guna kaŋ ay si samba ni se no ay ga ni bloquer. C'est parce que araŋ wo ga miila da borey go kwaaro ra, nooro ça tombe brakata. Nooro ga fumbu yaŋ day no ga kaŋ brakata. Ay ga ni ka.